Anŭn blung hlâo kơ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, anih tơjĕ kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê, grăp mông, grăp yơh ƀlĕ. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta hơdơr glaĭ kơ ană čư̆ čan, dŏ tơlơi tơnap tap. Kiăng kơ ană plơi pla ta hơdơr glaĭ kơ ană plơi pla ta dŏ ngă hlŭn, tar ƀar anih ta ƀơi plơi, ră anai kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn kơ tơlơi mơi pơđung blah, pơdah đĭ. Kiăng kơ met, đa ayŏng, đa adơi, đa wa, dŏ lăm čar tơpơngư tơdih. Ră anai dŏ hlŏh hmâo tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng hăng lŏn ala, abih kơ arăng sua, hmua ta lĕ abih kơ arăng mă. Yua kơ anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Tơlơi hơdip kơ ta ră anai kơ tŭ yua kơ ta, tơdah ta ƀu hmâo pơkơdơ̆ng, tơdah ta ƀu hmâo hiăp ôh, tơdah ta ƀu hmâo ruă ruê ôh. Hiư̆m pă tơlơi anai, arăng thâo mơ̆, arăng sua lŏn ala kơ ta pô. Anŭn tui hơnai tơpul kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê anai, ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ta ƀuh hơnai ƀing Yuan ih thâo mơ̆, ñu plư, kiăng mŭt abih kơ tơpul ñu. Laih dơ̆ng mŭt tơpul ñu hiư̆m pă, ñu nao kơ, ñu tơlơi phiăn, ñu iâu người dân bản địa. Anŭn yơh hơnai ơi met ta, wa ta, nong ta đa ñu dŏ čar Mi dih. Arăng iâu pơƀut tơ ñu, ƀing gah pô đaŏ. Laih dơ̆ng iâu tơ ñu kiăng gum gôp gah mŭt gah tơlơi human rights, gah tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Yua kơ anŭn tơlơi anai lĕ arăng iâu tơ ñu, ta ñu thâo, ta thâo mơ̆ hă, arăng iâu tơ ñu, brơi ñu thâo mưn, ƀuh pơklă. Hơnai Yuan ñu yua tơlơi phiăn người dân bản địa mơ̆, ñu kiăng pơlŭk kơ ta pô. Tơdah ih lĕ rơkâo hăng tơlơi ly khai, kiăng hăng tơlơi kah ƀu kiăng dŏ, ƀu ƀơ̆ng, či kiăng kơ ñu, ñu ƀu dŏ ôh. Anŭn hiư̆m pă lĕ ñu kiăng ñu mă pran kơ ană ƀôn sang ta anai wơ̆t dŏ čar rơngiao, wơ̆t dŏ pơ anih lăm čar Việt Nam. Hmâo ră anai lĕ ñu tui hơm plư. Yua anŭn met wa. Anŭn ñu yua hơnai lĕ ñu yua. Ñu iâu abih bang bruă. Ñu ƀu brơi ană ƀôn sang ta hmâo. Ñu iâu tổng liên hội. Tổng liên hội anai lĕ gah tơpul đaŏ. Anŭn mă mơ̆ng thŭn đưm dih, thŭn 75 truh ră anai. Ană ƀôn sang ta hmâo tổng liên hội. Ană ta pô, ană ƀôn sang Đêga ta pô. Kơnơ̆ng ta mŭt mă sang arăng. Lĕ anŭk arăng đôč. Yua anŭn kâo kiăng kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ tơlơi anai, abih bang brơi tơ ih ƀuh klă, laih dơ̆ng brơi ih thâo. Lu mơnuih ƀơi lŏn anai, arăng kiăng djru kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Samơ̆ hiư̆m pă ta rơbat, hiư̆m pă kơ bruă ta ngă, hiư̆m pă rơbat kơ hơdră ta djru kơ ană ƀôn sang ta khŏm hmâo tổng liên hội kơ ta pô. Anŭn tổng liên hội anai pơ ñu nao, tổng liên hội anai yơh hmâo tơpul hơgŭm laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang dŏ tơnap tap, djru kơ ană čư̆ čan ta dŏ teh dlan, djru kơ ană ƀôn sang ta rin ƀun. Ñu hmâo tổng liên hội kơ ñu tui. Anŭn ră anai sang ta dŏ mơ̆n sang arăng mơ̆. Pơ tổng liên hội, tổng liên hội ta mŭt kơ tơpul tổng hội arăng mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mă mơ̆ng tơlơi anai kơpah, ơ ayŏng adơi met wa. Abih bang mơi dŏ anih anai mơi tui duah tui lăng anŭn mơi rơngot mă. Abih bang hơdră kơ tơlơi ta ka thâo ƀuh ôh, ta ka thâo hluh. Sa ta yuang tơlơi huĭ yơh. Dua ta dŏ kơđing kơ bruă kơ ta, bruă ta hmâo sĭt hă. Bruă ta huĭ ƀu hmâo sĭt ôh. Mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, ta ƀu thâo jing ôh met, ơ ayŏng ơ adơi yơh. Anŭn tơlơi anai kâo mơi dŏ anih ataih anai, dŏ ta krah lan anai, mơi ngă mă bruă. Pơdah tơlơi asăp pơđung blŭ anai lĕ mơi ƀu djơ̆ kiăng ngă prŏng, ƀôdah ngă khua pô hlơi ôh. Mơi jing pơdah tơlơi soh sat kơ ƀing phung Yuan. Mơi kiăng pơdah kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, met đa nong đa wa dŏ čar rơngiao ka ƀu hmâo tơlơi mĭn ôh. Laih dơ̆ng mơi kiăng pơdah anai, kiăng hmâo tơlơi hrăm kơ ană čư̆ čan ta, mơ̆ng anai pơ anăp. Hăng tơlơi keh kăl, kơ tơlơi phiăn kơ ta pô. Ih ƀuh Yuan, ñu dưm kơ ta anai. Lu wơ̆t, lu wơ̆t, kâo hmâo ruai, ruai đĭ, ruai ruai. Kơ tơlơi, ñu plư ta hrăm kơ tơlơi, kơ luật nhân quyền. Laih ñu plư ta hrăm kơ bộ luật dân sự. Ñu plư ta hrăm kơ bộ luật tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Tôn giáo ñu mơ̆. Nhân quyền kơ ñu mơ̆, ñu kiăng ih hrăm. Ih hrăm ñu mơ̆ gơ̆t. Mơ̆ ih hrăm nhân quyền ƀu dưi phân biệt chủng tộc. Chia rẽ ôh, ih ƀuh yơh. Laih anŭn ta mơ̆ ñu nao, samơ̆ abih bang bruă hơdră. Nhân quyền ñu ta tui hluai ñu lĕ nhân quyền kâo anŭn tui cộng sản anai ñu lĕ nhân quyền kâo, kâo kiăng dŏ tlep hăng ană mơ̆ng tơña Đêga. Nhân quyền ñu anŭn. Ñu ƀu dưi kah kâo. Tơdah ñu kah kâo lĕ ñu soh tơlơi phiăn quốc tế, ih ƀuh ñu lĕ. Yua anŭn ră anai abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Nhân quyền ñu, nhân quyền ta, ta kiăng lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô, sang anŏ ta pô. Kiă kriê ơi yă amĭ ama ta pô. Tổng liên hội ta pô yơh ta kiăng. Samơ̆ ră anai kâo ƀuh ayŏng đa met đa wa dŏ čar rơngiao dih lĕ. Đa mục sư, đa khua pơtô, đa thầy giảng giảng, lu dŏ čar rơngiao dih. Ka hmâo tổng liên hội ta pô. Trŭm pơhiăp Ơi Adai, mă trŭm pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng Yuan mơ̆. Trŭn mơ̆ng chính phủ Hà Nội mơ̆n. Sa. Dua, tơlơi prăk kông ngăn anai pă ñu tuh anai. Tuh anai kơ tơlơi ƀing tổng liên hội Yuan mơ̆n. Anŭn hă anai kơ mĕt đa ayŏng đa adơi ƀing dŏ čar tač rơngiao dih. Nguyễn Công Chính anŭn, ñu krư̆ hrŏm hăng mơi mơ̆n. Ñu krư̆ lĕ, ih thâo mơ̆n, 7 thŭn, ăn tơ ñu. Samơ̆ arăng krư̆ ñu ƀu truh 7 thŭn ôh. Ñu glĕ hĭ, laih dơ̆ng ñu nao čar rơngiao. Čar tač rơngiao lĕ hă anai lăng ñu dơ̆ng nao tổng lãnh sự Mỹ, laih hyu djăp anih, pă anih, Washington DC. Laih dơ̆ng ñu pô pơala kơ tơlơi đaŏ. Pă anih lŏn tăp ngư dih, mia boh kwar Tây Nguyên ta. Anŭn tơlơi anai kâo brơi ih lăng, ayŏng adơi mĕt wa. Hiư̆m pă ih lăng găl mơ̆ hă? Yuan ñu ih tổng số lu, pơ ta ană mơnuih ƀôn sang ta lĕ. Ñu yap ta dân tộc thiểu số, anai yơh, người Thượng. Yua hơget ñu wai ta? Ñu lĕ, jing ñu Yuan, ñu khŏm wai Yuan yơh. Yuan anŭn kăt lĕ găl. Pơ ñu mơnuih Yuan mơ̆ ñu wai kơ Jrai tŏng tŏng lĕ hội Jrai ta ñu yơh, kiă kriê, kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña ta ñu lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp. Pơ mă Brin lĕ, mục sư Hin Niê. Dŏ sui thŭn laih, yua hơget lĕ. Ƀu hmâo ruah ôh kơ. Anŭn ta ƀuh tơlơi Yuan ngă. Anŭn anai ñu hă anai Yuan mă mơ̆ng ta, ta hmâo tổng lãnh hội anŭn. Abih bang bruă. Tui hluai ñu kiăng đŏh ta. Ih đŏh, ñu đŏh anai pơngŏ, ih anai pơngŏ. Ñu đŏh anai pơyŭ, ih anai pơyŭ. Ñu đŏh anai pơčư̆, ih anai pơčư̆ yơh. Yua anŭn ayŏng adơi, kơ abih bang kơ tơlơi anai mơi thâo đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Kơ tơlơi đung asăp tơlơi ruă ruê anai mă angin anai lĕ mơi kiăng tơ ih thâo ƀuh. Thâo pơmĭn lĕ pơñen abih bang kơ bruă kơ tơlơi hơdip ta. Đa lĕ ƀơi ƀu dưi hyu lĕ kơ ñu ôh, dah mơi lĕ kơ ñu arăng hil. Yua dah mơi dŏ tơlơi phiăn Mi anŭn nă. Dah ih lĕ anŭn ñu hil ih tăm. Lĕ tơ ñu ƀă kơnuk kơna Mi, Mi mă tăm yơh. Anŭn kâo tŭ pơmĭn yơh tơlơi anai ñu pơhiăp mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo pơmĭn anai sĭt Mi yơh hmâo tơlơi phiăn prŏng, Mi thâo mă bruă tơlơi pă. Hiư̆m pă lĕ ta ruai lĕ ta hiăp mă đôč anai ta ruai đôč ôh mĕt ôh wa ta anai jak lĕ gum gôp. Hiư̆m pă lĕ Mi lĕ mă krư̆ ta mơ̆n čăm ƀing anŭn. Hiư̆m pă tơlơi phiăn Mi lĕ. Ta anŭn tơlơi phiăn kơnuk kơna Yuan đơi yơh, tŭ biă dŏng. Tơlơi phiăn Mi ñu kơtang hlŏk jing dah. Ƀu hmâo tơlơi khăp ană mơnuih tơlơi phiăn Mi anai yơh. Yua anŭn kâo tơlơi anai lĕ kơ mơi kiăng đu đĭ. Mi, tơlơi phiăn Mi, ñu ƀu hmâo. Mơsĕ tui ih lĕ ôh. Anŭn ih lĕ anŭn mĕt đa ayŏng đa wa. Anŭn ih lĕ anŭn lĕ yua ih pah pran ih pô, ih ƀu mŭt pul, ih ƀu kiăng ngă kông lan, ƀu kiăng ruă ruê kơ ană čô, ƀu kiăng čuh lum kơ ayŏng adơi tơnap tap ôh. Yua anŭn ih ruai anŭn. Laih dơ̆ng kơ mơi anai lĕ kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi gêh gal. Ruă ruê. Ƀu hmâo dah ih hiăp hăng tơlơi hiam klă. Ih thâo ih dŏ čar Mi, hmâo tơlơi phiăn Mi, ih git gai tơdah ih tlĕ dŏp. Ƀôdah ih ñik ñak. Ƀôdah ih mă pôl anai, sur pôl adih pôl tah. Laih dơ̆ng ih mưč mač. Anŭn yơh, tơlơi phiăn Mi ñu có quyền ñu mă. Ƀu djơ̆ lĕ čar Mi ôh, Việt Nam. Arăng có quyền ih mă mơ̆n. Laih dơ̆ng ih dŏ čar Thái, ih mơsĕ hiăp mơsĕ hăng tui kâo ruă ruê anai, mưč mač ñik ñak. Laih čăm ƀing ngă lum ta tơsŏk. Kơnuk kơna čar Thái ñu tui quyền ñu mă. Yua kơ lĕ sang ñu hmâo khua, tơpul ñu hmâo tơlơi phiăn. Anai yơh. Yua anŭn tơlơi ta, ta tơ huĭ, ta tơ đing, ta ka ƀu ngă, ta lĕ ƀu tui jing. Ta ƀu nao ruă ruê, ta huĭ arăng ngă sat kơ ta. Đa lĕ ta ƀu tŭ kơ Mi anai lu ƀing hmâo phao. Dah ta ngă ƀu djơ̆ anai arăng mă phao arăng pơnah tăn tơ yơh. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ mơnuih ta mơsĕ arăng ruai pơ̆t tơlơi phiăn Mi hiư̆m pă. Mi pơdjai ană ƀôn sang tŏng tŏng anŭn ñu dah. Ơ ayŏng adơi, anŭn tơlơi anai kâo hmâo ruă ruê đĭ, hăng tơlơi kiăng ta thâo mơ̆n, ƀuh klă abih bang prăp ta nao ung tŭ. Ră anai arăng dưm arăng hmâo tơlơi đaŏ, ta dưm, ta thâo krăn ta dưm pran jua ta hmâo tơlơi đaŏ. Ta nao tơlơi đaŏ kơ tơlơi đaŏ kiăng hmâo tơlơi ung tŭ. Ƀu djơ̆ ta hmâo tơlơi đaŏ ta yua tơlơi sung tang, hăng tơlơi hil, ta nao ung tŭ, nao hăng tơlơi gêh gal. Mă bruă hăng tơlơi tơm tŭ đơr, laih ta sang jơnum ta pô, tơlơi đaŏ ta pô, kiă kriê ta pô mơ̆n. Yua anŭn ta kiăng, anŭn Yuan pia tổng liên hội ta pô. Anai lĕ rơkâo tia lĕ djăp anih anŭn gih hmâo mơ̆ tổng liên hội gih. Pô dih lĕ ƀu hmâo, pô dih lĕ ƀu hmâo. Anŭn ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo anŭn hơpă tổng liên hội kơ̆t tơngan. Anŭn kâo kiăng lĕ mĕt wa. Pơ sang jơnum ơi khua ta, đưm đă ră hlâo đưm mĕt wa ayŏng adơi, ta dŏ čar Mi gum gôp prăk laih, blơi sang jơnum laih. Wia mơ̆ thom, tui blơi, tui djru kơ lŏn Mi, lĕ blơi sang jơnum tơngan. Pơ tổng liên hội ñu pă ñu biă. Anŭn anai, tơlơi anai kơ Yuan pia kơ đặt câu hỏi abih bang ayŏng adơi. Rĭm prăk kơ ană ƀôn sang pơyơr kơ Ơi Adai. Pô prăk pă ñu nao. Ñu djru mơ̆ mơnuih ƀun rin. Ñu djru mơ̆ ayŏng adơi kơ dŏ sang krư̆ mơnă. Ñu djru mơ̆ ană plơi pla tŭ rŭng răng. Ƀu mơ̆. Yua anŭn ta hmâo tŏng lĕ hŏ. Hmâo mơ̆ sang ƀing pơkŏn, ƀing sang jơnum, sang pơprŏng prŏng pơkŏn, kiăng gŏp djru kơ ană ƀôn sang ta. Samơ̆ arăng ƀu thâo djru ôh či. Tơdah arăng djru kơ ñu črup mŭt pơ Yuan tŏng lĕ hŏ Yuan či mŭt Yuan prăk. Pơ tơlơi đaŏ ta, ta kơnơ̆ng kiăng ta arăng lĕ, tơlơi đaŏ ta pô ta ka hmâo. Lĕ sang arăng ta kơnơ̆ng lĕ đih mañ, sang arăng đih sang ta pô ka hmâo. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai đĭ ayŏng adơi. Anŭn kâo pap ñe, abih bang tơlơi hơdip ta. Tam đaŏ drơi jăn laih. Kiăng ta mă bruă ta glaĭ pơ sang ta đih. Kiăng đih kơ ta ngă ta hmâo tơlơi pơmĭn. Kiăng hmâo tơlơi pơmĭn hiam, ta khŏm ngă. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn hlâo anai abih mông laih, kâo pap ñe ayŏng adơi met wa. Tơdah ƀing ih hmư̆ ƀôdah lu bruă pơkŏn dơ̆ng ƀing ih điện, hiăp hăng mơi, lĕ dah ƀing ih bình luận ƀôdah subscribe. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, samơ̆ pha kơ tơlơi mơi hing đŭng blŭ anai. Hăng tơlơi ană ƀôn sang ta brơi ta thâo hmâo, thâo krăn. Kơ bruă ta pô, bruă ngă ta pô, tŏng hŏ ta pô mơ̆n ta kiăng. Laih trôm hră pơhiăp Ơi Adai kơ ka hmâo mă mơ̆ng tơlơi Yuan. Trôm hră Ơi Adai ta mă, ta dŏ anih ƀơi, ta kơ mă hră mơ̆n anŭn yơh. Ta hmâo tơlơi dưi ta in ta pô. Hmâo soh in pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo soh. Laih dơ̆ng ta hmâo tŏng lĕ hŏ ta ka, ta dưi hmâo trôm pơhiăp Ơi Adai. Laih dơ̆ng pơhiăp Ơi Adai anŭn lĕ, aduh ñu anŭn, ƀu djơ̆ pơhiăp Ơi Adai pơkŏn hŏ. Kinh Thánh, Hội Thánh, anŭn, Kinh Thánh anŭn, Yuan pia Kinh Thánh anŭn. Tơlơi pơgop phrâo, hăng tơlơi pơgop đăp. Ñu khŏm hmâo kơđuh, ñu lĕ kơđuh mơ̆ng tơña Đêga. Xuất bản ñu hmâo tui xuất bản mơ̆ng hŏ anŭn. Tŏng lĕ hŏ ta anai, mơ̆ng hŏ Đêga. Hmâo tui ñu, tŏng lĕ hŏ Mi, hmâo tui ñu anŭn. Ta ƀu kiăng mă tŏng lĕ hŏ Yuan. Yuan ñu lợi dụng kơ tôn giáo anai, tŏng lĕ hŏ ñu anai. Ñu ƀu brơi tai hrơi kơ ta ƀu thâo či tŏ. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mông anai kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi kâo hŏk ăt kơ plang. Bơni ta ƀă kâo hŏk. Mơ̆ng mông kâo pơđŭng đĭ lu lơ̆ng, hăng tơlơi pơhing, kơ prê mông, kơ yang rơblĕ.